Une redevabilité, bonne gouvernance et contre la corruption. Nama concept ari universel azwi igihugu cyose kigomba gutuma umuntu n'igihugu muri rusange atera imbere nibijya bavuze wasabwe société civile yabivuze Dr Bitsure Jean Claude mu bisanzwe bitangurira ku mategeko. Iyo amategeko ahari haca haza abantu b'ubuntu bazi ico bakora bayakurikiza. Nivyo bintu bibiri mugabo ubiravye neza mu by'ukuri mu kino gihugu d'abord dufise abatware abagone batinya ikiyago baratinya ibiganiro. Je nico maze kubona jusqu'à preuve du contraire intwari berero je wanje n'amategeko hanyuma n'abantu bagomba guhagarara mu mategeko babibazwa. Ivyo bintu n'ibibazo bihari. Reka murabona ino vision iyi vision igizwe n'amapiriye atanu inkingi zitanu igaca igigwa n'ama objectif sinino gita objectif mu kirundi ni ihangiro amahangiro 22 ari mwayo mwizo nkingi zitanu. Umahangiro abiri ya mbere niho bavuga ivyo bintu. Iki gitabo ni gitabo cyakozwe na kabine y'abahinga bo muri za kaminuza bafise kabine barayikora barayishikiriza leta hanyuma nabo baravyemera. Ico bita amélioration des capacités institutionnelles de l'État. Année de référence 2020-2023 ico bita efficacité gouvernementale bafatiye kwijana. Muri 2020 twari kuri 23, muri 2019 twari kuri 23,40. Murumva efficacité ubushobozi leta ifise kugira ngo ishobore kurangura ivyo yashinzwe iri kuri 23. Bagaca bavuga ko muri 2040 tuzoba kuri 65. Mwese murumva ni ukuvuga ko mu ijambo rimwe dufise inzego zinyoganyoga. Nico bisigura ngaha. Ibi bintu rero kuvuga yuko tuzoba turi kuri 65 35 mu myaka 15 atagihe cyo tuba turuka ntibizo gukunda. Bagaca bavuga ko tuzoba turi kuri 80 kuri efficacité gouvernementale muri 2060. Transparence ukora ku mugaragaro niyumvire turi ku 12 ukora ku mugaragaro. Urumva ko turabirondera muri sanzwe baravyanditse mugabo je nibaze ko nabavyanditse batabizi nuko ni igitabo igizitabo ca leta. Iyi ni vision gukora ku mugaragaro turi ku 12 kwijana. Naho twashobora tuhagarara ngaho nyene bishoboneka yuko hari kibazo gikomeye. Bagaca bavuga yuko muri 2040 tuba turi kuri 60. Ama statistique ni mbuni mengo bari kuri 57. Reka tuje kuri appareil de sécurité. Appareil de sécurité dufatiye kwijana muri 2018 twari kuri 19. Nivyo biharo baronse 17 kwijana. Ibi rero n'ibintu bibonye umuhingo ruceje intwaro wagomba kugira ubwoba ugaca ufata ingingo n'imigambi bituma ibintu bigenda neza. Cyangwa twari turavuga cya corruption dufatiye kwijana bashizemo ko turi ku 17 dufise amanota 17 kuko n'amanota birafise ingene biharugwa n'amanota 17 kwijana. Bagaca bavuga yuko muri 2040 tuzoba turi kuri 60. None ikintu cyo kirakorwa no musigura tuzoba turi kuri 60 ni ikiye. Malgré ko iyi ni vision ndabisubiyemo ni vision igihugu kigendera ko nta yindi vision gifise. Aha mvuze hariho yico mbona bagize ngo absence de troubles sociaux. Iki mwese muracumva ni gihe ata bintu by'amagreve bihari abantu baba batashobora kugarariza leta kubera yuko irabarenganya. Turi kuri 31
murabyumva ni ukuvuga ko turi susceptible yuko hashobora kuba ibibazo umwanya n'umwanya rero jewe novuga yuko mugabo cyavuga yuko muri 2040 dans 15 tuzuba turi kuri 75 reka shaje garukirize ngaha kuko oya hari kindi kabone nogera navuze kuko ikintu bita pourcentage du budget alloué à l'agriculture oya ikintu kashagenda kireka mvuge ivyo bintu nyamukuru byerekana ko mu by'ukuri ibibazo bihari bitubizwa ko turavuga by'intwari bereye kiwe rero abahinga baramaze kubitora biranditse na leta yaravyemeye kuko bimaze kuja mu gitabo yaravyemeye mugabo ikibazo mbona jewe kihari nyamukuru ni ikintu bita prise de conscience y'abatwara n'abimvira gutwara ejo kugira ngo ibibazo bitora umuti jewe ivyo bibazo mbona nyamukuru babivuze abajaho kugira ngo igihugu kishobore kugira nunganiye baje kuvuga nuko haje ikintu bita système national de l'intégrité système national de l'intégrité igizwe n'inkingi zishika ku ndwi cyangwa umunani izo nkingi rero zose zirakora ndababwije ukuri nta namwe dushobora gushika inkingi ya mbere nico bita pouvoir exécutif niyeje cyo kurangura imigambi gukora ibikorwa bagakoresha abahinga bakagira ama recherche igihugu kikagira ivyo twokwiza de base solide amugabura abahaja mu vy'ukuri mubona bari capable d'être redevable aba bari ngana hari nibikunda burya nk'umuntu ugira ngo aze kuba umushikiranganje yagomba vy'ukuri kuba barasuzumye akabona ko uyo muntu hari ivyo ari capable murabona umengo yafera umuntu amugiriye aravaho ari mushikiranganje cyo gacusanga yagiye gutwaza isakoshi mu ambassadeur hari hayi sinzi ko muri abibona je ari mushikiranganje yaravuye kuba umushikiranganje w'ubutungane nubari ngaha namusanze Geneve ko yatwaje isakoshi mu wahora ari procureur wiwe ngaha hayi amutwaza isakoshi akavuga ntiri baramana yanje rega hari ibintu twese tubona nitwiyumvire mu bisanzwe rero nivu umaze kugerako umuntu kamukura muri cour supreme ugaca usanga avuye muri cour supreme aramanutse aciyaza kuba ntuzenya hariho nabonye yari sinzi ko yagiye agacaca muri commune c'est pas normal ivyo vyonyene biratwereka neza ko tutumva réellement icarico avoir de responsabilité publique ivyo vyonyene birakwiye rero rufete yuko abantu bari imbere yacu batumva ivyo barimo ivyo vyonyene birakwiye kugira ngo twese tugire rero nibaza ko bariko barafata icegeranyo ibintu uriko muravuga murabona ko vyateguwe dans le cadre ya 16 jours za activisme contre la corruption ibi ni biganiro bizotunganywa kugeza hari ikindi kintu je nagira mvuge ndabahamagarira murazi yuko tumaze igihe turiko turasaba yuko hoja stratégie nationale de bonne gouvernance de lutte contre la corruption yari hari barayifuse nabonye babitumye ko la semaine prochaine igitega inyuma yo kuvuza induru niki barabigira barabikora ikintu rero mbona gihambaye twese nk'abarundi twishimikije l'article 69 de la constitution twumve yuko urya muntu suko ambabarire marayika je naravuze yuko abashira amateka mu Burundi atabanze usubira kwita honorable nabivuze imbere ya president we navuze sinzofasube kubibita jewe nzo kwita honorable nabonye cyo wamari hari mu nama nshinga mateka nkabona ko wampagarariye n'umuntu kubona yikwita mugakiriza gutya abo je honorable cyane azovyivugira wenyene mugabo bazozopfa nkoze jewe nzo kwita honorable wewe nabona ko bikwiye wewe marayika nzobikwita ko nzo wambona ko byukuri hari abaserukiye neza n'atari uko ni bya bindi usanga ntabwo bumvise urumva ubu wenyine iteka cyane mbese ntabwo mwumvise mwebwe ngama kino gihugu wenyine iteka cyane urumva tuntu twibereyemo de petitesse vraiment umuntu mumbabarire sinzi diteme nakoresha urabona umuntu akamara
iminsi n'iminsi ariko hagira reflexion y'ingene yo kwitwa de bitekacha icyo kintu cyacu je narabyumvise ndahaguruka ndavuga nti c'est pas normal umuntu atakiri umushinga amateka atariki neza amateka muri gashoboye ngo niye biteka cyane c'est quoi ça rero niko naramunazi kize vyigeze kuba rero mu cyamake juste pour clôturer twese turi ngaha twumve ko le changement igomba kuva kuri twebwe nyene si nous voulons que les choses changent duhere ngaha nyene muri isare turi dusomera umwanya cyo ni cyambere hanyuma twasomera umwanya ibyo dukora tubisomere dusomere umuntu mutoyi tuza kurondera ko abandi bahinduka qui sont ici twinkarane duprone tugendere iyo changement si na bonne gouvernance burya ihera kuri yo nyene ukaba umugabo w'ijambo icyo uvuze ukagishitsa kuko mu bintu ubona bitugoye by'abantu batwara abandi bari imbere y'abandi hari umuntu yumva kubesha ari normal umuntu akabesha ari umuntu arongoye abandi kumugaragaro ku televiziyo akabesha abantu bose babona bakabona ko ibintu bisawa ivyo mugabo twese turi ngaha tuve ngaha ivyo bintu tubisabye bihindutse sino continue comme ça bizoishoboka nk'iyo ntuze iyi strategie twarasabye yuko hoja un organe national d'intégrité yo bijejwe kuraba abantu baja mu bandi twe muri rukomeye turashika kuri tuvuga tuti umuntu aza gutwara abandi namari n'iburi imyaka 2 yugaraniwe hano ariko ariga nyene batwara abantu